Tini ICDS didimoni rok bai luajijak bura buri no twigwi Lastori Community Hall nogo songsajak kha. Tei o pandao phaimanjak phaikha Marandi Moyalni Panchai borom gwnang Bipod Mongol Jamatia tei Maharani Chelagangni MDC borom gwnang Samrat Jamatia tei bura buri bata 2000 rang manmani bagwi PM borom gwnang Narendra Modi tei CM borom gwnang Manik Sahano hambai yapharlaikha. Tei o pandao kok narwkkha MDC borom gwnang Samrat Jamatia. Chini Gramin Bank si tabok hotat khe kuno jaga chini yang ya phano Punjab Bank thangha, aboni bagwino government stoki ma tongha 2 bosor, are 2 mas. Hingke 2 mas tongmani bisingtwi takni 2 mas ni bokaya ma maila hanam le. Ma maila hana ma khe ma sadi, maya kho khe maya kho, jara maya kho. Borok bo tani maya, bono chini didimoni songbai jogajog nadi, kagoj potro thik de tong, Aadhaar de thik tong, botirino chwng check ma khailainai. Borok chini madhyome chwngno sahajyo nago, chwng bono sahajyo nago. Ani bangwi chini Modi sorkar uansugo je chini bwsa bwtwi jok rwngjak sijak wngkhe se chini twrwk ma thairokno chwng twrwk twrwk mai nalainai. Kintu chwngno jeswk phano rwngya siyano, jeswk phano rangchak adong phai yaphai rw. Othocho rangchak adong yaphai rw phano chwng rwngya le bui bai se bandai tilangjaknai. Ani bagwino chwng rwngani se nangnai. O rwngani khetre chwng tamo wngnai ba? O rwngani khetre hinkhe chini dojjo sojjoni madhyome chini bwsa bwtwino rwngwi ma tisanai. Aboni bagwino takhuk bukhurok chwng kha lobmani bisingtwi chwng tamo biswk batta mamani no, biswk batta kebo chwng omo twilang thangda. Keba chwng maya khorok kha tongo. Bono bo kha koijanai kwrwi. Kota chwng sanai tongo. Kota sok phai khe jara jara maya kho. Boyes bele kai tongha. Bono chwng hai hai rw phinai. Hai rwni chwng sai thok tongo. Kintu maya khoi ala maya khoi kha koijanai ya. Kota tong khe chwngbo je bichwngno soi rwnai. Ani dolo phai di, boni dolo ta tong di chwng bai kok saya.